Kouma zot kone, lanket zidisier inn adjourn e pou kontigne le 15 zanvie a 10 er di matin. Alor la, nou ena enn gran letan pou nou travay, sirtou kouma mo'nn fini explike yer, mo pa pou repet momem, nou bann itemized bill, ek tou bann relationship mapping, tou bann travay ki tout lekip ena pou nou fer, nou gagn letan pou nou fer. Li pena Nwel, pena Lane pou nou, hein, nou travay. Me azordi, an kour de zafer, enn, premierman, nou finn ena medsin lezis, Misie Sunnasy, ki dir ki pa kapav exclude posibilite de foul play. Mo panse sa li kler aster. Kan medsin lezis la vinn dir ou ki pa kapav exclude laposibilite de foul play. Sa lanket zidisier la ti set up pou demontre ki se pa enn ka de swisid e se enn ka de murder, pou lekel aster bizin ena tou bann lanket ki bizin, dan manier ki bizin. Alor, kan inn dir sa zordi, pou nou, sa se kiksoz de tre pozitif. Deziem soz, seki mo pou dir ou, se temwagnaz de Misie Parsuramen Aryan, Sivom. Osi koni kom Sivom. Alor, li vinn dir dan lakour zordi ki MCIT inn apel li, inn malmenn li, inn rod fer li donn enn statement pou dir ki Misie Kistnen inn mor kot li, apre li ek so frer inn leve, inn al met dan karo kann, et cetera. E mo pou dir ou, fransman, mo'nn ekout Misie Sivom koze, e mwa, mo ena enn lopinion pou mwa lor seki li pe dir an term so verasite ou non. Me biensir, lakour pou determine. Me selman, mo'nn poz li enn kestion, mo'nn dir li, be apre, kan tou inn fini, ki'nn arive? Li dir, be, zot inn al kit mwa bor lakaz. Mwa, mo panse ena travay ki bann polisie isi pe fer, e ki bizin les lapolis osi fer so travay. Me selman bizin fer li dan le kad legal, biensir. Aster, seki inn dir zordi la, komie vre, komie pa vre, se lakour ki pou determine. Me mo panse ki kanmem, si nou anvi trouv laverite, nou bizin les bann polisie osi travay. Bann polisie ki korek, bann polisie drwat, bann polisie ki fer oner a sa iniform ki zot mete la. Me bizin enn devwar de tou sitwayin pou les lapolis osi fer so travay bien. Sa se mwa mo lopinion, hein, ki mo ti anvi exprime. Apre, dernierman, parski zordi nou pe termine e nou pe repran le 15 zanvie, tout lekip inn travay dan enn fason extraordiner e nou'nn demontre ki kan tou dimoun met lame ansam, sa ki apel lame dan lame, ok? Toultan ou tann koz lame dan lame, sa ki apel lame dan lame. Sa kantite zot tou inn travay, ek sirtou Rama Valayden osi, ki pa la malerezman aster la. Me mo mesaz ki mo anvi avoy zot tou, kan mo tann la, aster la, Misie Sivom Aryan koze dan lakour, mo'nn poz li enn kestion. Mo'nn montre li zournal Le Mauricien, kot ena foto Pravind Jugnauth, foto Yogida Sawmynaden, e apre, inn gagn enn bout foto Misie Sivom Aryan, kot sa? Dan sa rezional fet MSM ki fek fer la. Zedi. Kot Misie Pravind Jugnauth inn dir ki li, li'nn fer enn lanket e li'nn trouve ki Yogida Sawmynaden inosan. Alor, Misie Sivom Aryan ti laba li osi. E li akote de Misie Yogida Sawmynaden, ou pou trouv li lor foto la. Deryer Misie Pravind Jugnauth, li pe marse ek so lame gos inn ouver. Alor, mo'nn poz li enn kestion. Be kifer ou lame gos ouver? Repons sou serman dan lakour, mo'nn dir Yogida Sawmynaden donn mwa mo lamone. Inn ekrir nwar sir blan dan lakour laba. Al konpran zafer. E mo pe adres mwa tou Morisien. Kone si zordi ou'nn ariv dan sa sitiasion la, e dan tou enn leson ki tout Lil Moris bizin tire ladan. Seki apel rod bout. Akoz sa ki nou sosiete inn pouri, inn vinn kot li'nn vini zordi. Nou kapav blam tou dimoun. Nou kapav blam tou institision. Nou kapav blam politisien. Nou kapav blam tou kalite dimoun. Me selman, seki inn amenn sa pei la kot inn amene, se travay lor prinsip, lor disiplinn, lor sertenn moral, bann ideal ki bann granpapa inn montre nou pou fer pei la progrese vinn kot li vini zordi. Me la kot nou ete la, nou dan enn sosiete malad, enn sosiete pouri, kot tou dimoun krwar li kapav gagn 100 milion, 200 milion, 300 milion roupi, e ena dimoun krwar ki, kouma dir, kapav arive, kouma pran enn wi pou enn non, li'nn travay, li'nn fer tel zafer, bizin gagn 10 milion, 15 milion, et cetera. E sa, li aplik a tou dimoun ki krwar ki kapav gagn lavi fasil, gagn boukou kas. Aret galoup deryer kas. Get ou zanfan so lavenir. Get bien dan ki direksion ou pe ale, parski ou ena responsabilite anver ou paran, responsabilite anver ou zanfan, ou ena responsabilite anver ou landrwa kot ou viv, ou vwazin, lanvironnman kot ou ete e ou pei. Ou bizin enn patriotism osi dan ou. Zordi, si nou'nn ariv kot nou'nn arive, sa kes la, li sinboliz tou enn sistem ki'nn fel dan nou pei. E ena responsabilite a tou le nivo. Ke se swa l'ICAC, lapolis, politisien, minis, dimoun lor koltar, travay dan eleksion, tou bizin tir responsabilite si ou anvi sanz enn sistem, si ou anvi ki sa pei la progrese. Lot zafer ki mo pou dir ou, lane prosenn pou bien difisil pou Moris. Ekonomikman, avek tou problem ki gagn sa lane la, lor nivo sosial. Taler la, Sanjeev inn dir enn zafer, inn dir nou met politik de kote. Mo pa pe koz ou kouma avoka la. La mo pe koz ou kouma enn dimoun patriot ki ena anvi so pei sanze. E pou sa nou bizin koudme tou dimoun. Akoz sa, sa kes la, al tir vre leson ladan. Vre leson, se ki bizin retourn ver nou bann prinsip, retourn ver nou moral, retourn lor seki finn fer Moris 50 bann ane vinn kot inn vini zordi. E si nou kontigne dan sa dekadans kot krwar ki, koumadir, nek trap lipie politisien, apre tou lavi vinn fasil la, be al get so konsekans ki ete.